En l'espace de 10 ans, Taroudant a connu plusieurs épisodes tragiques. En 2004, Al-Hadi a fait trembler la ville après avoir violé et tué 9 victimes. 10 ans après, le dénommé Multireporter fait 2 victimes aussi. 2 enfants de 2 ans et de 6 ans ont été retrouvés morts, violés. La même année 2013, Antam Hussein viole son fils avant de jeter son corps sur la voie publique. Des crimes étalés dans le temps. Pour les habitants de la ville, il n'y a pas de véritable raison pour s'inquiéter. Pour les Roudani, il n'y a pas lieu d'accréditer la thèse qui veuille faire de Taroudant la ville aux multiples crimes. À l'instar des autres villes, Taroudant se doit de protéger ses enfants, mais sans croire au drame. Nous sommes dans la 3e plus grande province de Souss Mastadra, où 40% des plaines sont fertiles. Taroudant, ce sont 7 communes urbaines et 82 rurales. Ici cohabitent les Amazirs, les Arabes et les Sahraouis en parfaite cohésion et cela depuis des siècles. Direction Douar Tal'a, à 8 km du centre de Taroudant. Une dizaine de familles vivent ici, parmi elles la famille Antam. Sadia et Houssine ont eu ensemble 3 enfants, le dernier âgé de 8 ans. Après 20 ans de mariage, tout s'est effondré. قلت انا حتى ما قلت يخدم خليه يعمر الدار اللي جاب كامل المدرسه يلقاه نطيب ليهم الخبز نخليه يجيب لهم البلول ويتعمر لهم حتاي قلت انا زي ما حد قال لك هو ما قلت انا ما حد نجيت معاه نخرج ولادي بغاو يقراو بغاو الحوايج بغاو الفطر بغاو كاع اللي شافوه عند الدراري بغاو. Le 20 novembre dernier, Sadia est partie à l'eau pour travailler dans les champs, laissant ses 2 enfants avec leur père. C'est la dernière fois que la famille a vu le petit Mohamed. فاش خرجت في الصباح خليتهم ناعسين عادي. فاش رجعت في 12 ما لقيت حد. فاش عاودت انا رجعت في 6 لقيت ماما تقلب على خويا. داكشي ديال زعما حيت الزوري خطف شي حد يعني حنا الفوطو ديالو في المواقع الإلكترونية كيسحب لنا المهم شي بلي خطفوا شي حد. Ce jour-là, Mohamed s'est absenté de l'école. Très inquiété par son absence, sa famille a alerté la gendarmerie royale. Sans trop tarder, les autorités ont engagé une opération de ratissage impliquant voisins et associations. في العلم تاع الناس كاملين شي واحد جا هزو ولكن فاش كنت ديما كنتصل بالام ديالو واش لقيتو كاينه شي خبر تاكدت لي انا لقات الكارطابل ديالو والصنداله ديالو في الدار. لوغ هنا كان عندنا واحد 100% ان الدري مشى من قلب الدار. Profitant de l'absence de la famille, le père aurait traîné par la force son fils dans ce débarras. Après lui avoir asséné des coups mortels, il l'aurait violé avant de dissimuler le corps entre les matelas pendant 3 jours. 3 jours pendant lesquels le père dormait à quelques centimètres du cadavre. Le 27 novembre, le corps à moitié déchiqueté par les chiens errants a été retrouvé dans ce fossé maudit, où les victimes de Al-Hadi ont été retrouvées en 2004. Salah Gnawi était présent ce jour-là sur les lieux du crime. يعني هنا في لقينا الدري يعني ولا مازال باقي البقايا ديال الشعر ديالو هما هنايا راه باقيين. يعني انا هاد السيد فاش كنت كنهضر معاه هضرت معاه 2 فوا في التليفون يعني السيد كيهضر مثبت مرزن ما كاين حتى شي حاجه تقدر تشك فيه يعني كيتصرف بمساله عاديه. حتى في اللحظه فاش لقينا الجثه وغاديين مع الناس ديال دارك الملكي المنزل باش الام يشوفوا المسائل ديالهم كنتلاقاو معاه. يعني السيد كأيها الناس جاب البيسيكليت ديالو حطها عند الباب جا عادي. لقينا نيت الناس تيقولوا لي البركه في راسك البركه في راسك. يعني السيد تيتعامل بواحد التلقائيه وبواحد بروده الدم. Conduit sur la scène du crime, le meurtrier a enfin tout avoué. اش بغيتو نشوفو ما عندي ما ندير بيه دعيت الله تعالى الله ياخذ فيه الحق والمخزن. هذا الشيء تنطلب الله ياخذ لي فيه الحق والمخزن. حرق لي قلبي على ولدي وخلاني ندلح ودار لي هكاك وحضاه وولدي وولدو خدامها ونجيب ونخدم
الصهير تاع الدار كلشي هزها، نقول لي خدمي، يقول لي ما قديت انا مريض، وقلت له ربي نخدم على وليداتي حتى يكبروا، تاك الوليد نترجع يكبر ويلحقني وضيعني فيه، الله يضيعه في الدنيا وفي الاخره. La petite famille de Mohamed n'est pas la seule à pleurer sa disparition. Ses voisins et ses amis sont encore sous le choc. اللي كان داير صاحبي كيلعب معنا جيما، وبعض المرات كنتفكر حتى كنمشي نمشي ندقر في الدار كنعقل بانه مات، صافي كيبقى فينا الحال. كنلعبوا مع جيما وكنا كيجي يلعب معنا الكره وكنلعبوا. اني قلت له با ما كان ما نديرو ليه مازال، الله يرحمه ويوسع عليه، صافي هادشي اللي نقول لكم. Il est presque midi. L'heure pour la maman Saïdia de se rendre sur son lieu de travail. Depuis 10 ans, elle parcourt tous les jours plus de 12 km aller-retour. En effet, Taroudant est en communication continue avec toutes ses voisines, avec Agadir vers l'ouest, avec Ouarzazate vers l'est et même avec Tata. Des liaisons ininterrompues qui conduisent tous les jours une centaine de travailleurs au champ. Ils sont originaires des plaines de Ebda, de Rhamna et des montagnes avoisinantes. Jeunes chômeurs, ils ont fui la sécheresse pendant les années 80. الناس البلاد اللي ما فيهم صداع ولا والو، زعما الناس دراوش كاين البراني ولكن ساكن، جاي البراني شاري الدار ولا كاري ولا ساكن كيخدم بحال هكا. اما الناس كيجيو اصلا على حسب الخدمه ديال الليمون من العام لعام، هذوك كيجيو حدهم كيسكنوا في الفيرما في شي فيرما، او لا كيكروا في شي بلاصه وكيقعدوا يجيو بالترونسبور تا هما للفيرما. Situé entre deux chaînes montagneuses, Taroudant reçoit les eaux abondantes de façon souterraine, ce qui la rend prospère pour l'irrigation. Ainsi, les citriques et oliveraies abondent. Les élevages bovins, ovins et caprins constituent même la base de subsistance d'une grande partie des habitants. Les fermes de la vallée emploient des jeunes de la région, mais aussi des journaliers. Reste à se faire accepter par les agriculteurs. انا عندي خدامه كنعرفهم دائما، عندي كنعرفهم ويعرفوني، ما كندخلش البراني عليا. ولاد البلاد اللي خدامين عندي فقط، والسكان هنا ناس مزيانين، بو فين يتمعشوا شي خدام عند شي لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي بزاف كثير، الانسان كيغتصب بولدو ويقتلو. اش من ثقه؟ الثقه ما تلات، ما كاع ما تلات الثقه في الدم ديال الانسان، وبغات دير الثقه مازال في شي واحد اخر، الثقه ما تلات نهائيا، مشات. Dernier jour de travail de Saïdia, sa fille ne supporte plus l'idée de rester seule après tout ce qui s'est passé. خدمت على مشيت نخدم في اللوبيا، ولكن ما تنعرف لا صافي وقعت. بديت شي تنخدم فيه بحال هكا، والربيع تنحيدو الشجر، السيمانه كنشدو فيها 6000 ريال. وليد مات تنتيقرا تنشري ديك حاجه اللي خصها طول حوايج، وفي العيد شريت العيد، نحضي شويه نصير شويه نعرف تمشى مع الوقت. Ne plus faire confiance, voilà l'une des conséquences des drames qui ont frappé Taroudant, cela fait 10 ans. L'affaire remonte au 20 août 2004, lorsque des restes de 9 corps avaient été découverts près de Oued Louer. Le coupable, un quadragénaire. Il promettait à ses victimes de l'argent en contrepartie de relations sexuelles. Il avait le profil type d'un serial killer psychopathe. Sa défense l'avait présenté comme victime de son passé. Il aurait été lui-même violé pendant son enfance. Les victimes, elles, des enfants vulnérables âgés entre 13 et 18 ans. 10 ans plus tard, à la gare routière, c'est ici que Abdelali El-Hadi et ses victimes se sont rencontrés la première fois. Ici, tout le monde l'a oublié, ou presque. Malgré l'atrocité de ces actes, les habitants font table rase du passé et préfèrent passer à autre chose. Nordine Sadr, chercheur historien, nous livre son analyse de la situation. الصبغه الاعلاميه اللي تعطت لهذه الظاهره ديال الحظي خلات اي حاجه كتمس الاطفال كتحيلنا دائما على هذا المجرم اللي هو تقريبا من النماذج الفريده اللي كاينه اللي معروفه عبر العالم. وبالتالي وجود هذا المرجع في مدينه صغيره رجع تيخلق واحد الهاجس وواحد الفوبيا فين ما كانت
ادنى مساس بالفئات المستضعفه اللي هي دائما كتكون هدف ديال الاعتداءات، اللي هي النساء والاطفال، هذو في جميع المجتمعات. ولكن ملي كتمس هنا دائما تحيل على هذه المرجعيه ديال الحاضي ويتم التهويل ديالها. De retour sur les lieux du crime où une maison familiale a été construite, nous avons passé plus d'une heure à essayer d'aborder les voisins. En vain, ils veulent tout simplement oublier et vivre tranquillement. المجتمع هنا عنده واحد الصفة أساسية، هو أنه مجتمع تقليدي، والأسر التقليدية غالبا ما كيكونش البوح بالأسرار ديال الأسرة، وهذا هو علاش ما غاديش تلقاو اللي يهضر أو يفصح. الكثير تيتلجلج في الصدور، ولكن يصعب على الناس يخرجوا هذه الهضرة أو يتكلموا عليه. Les agressions sexuelles contre les mineurs ne se comptent plus. Des ONG avancent une moyenne nationale de 71 viols par jour, soit 26 000 cas annuellement. Taroudant arrive en 6e place après les grandes villes. Aujourd'hui, les tabous sont brisés et les Marocains en parlent plus librement. Salah a rendez-vous avec le père de Aïcha qui a été violé. Elle a 14 ans et elle est encore sous le choc. ما كاينلاش السن. علاش ما كاينلاش؟ كايناش نتيجه. شنو انت باقي مازال شاغل لك بالك؟ شنو اللي مازال كي كنقول مازال مأثر فيك؟ كلشي. شنو هو هاد كلشي؟ كلشي من الاول، كلشي داكشي اللي وقع في الاول ضرني، ولكن مع ذلك تفهمنا الوضع. الناس كتدوزو في الزنقه بداو ينعتو فيكم. ضروري ديك الهضره. حنا متبعين الملف، درنا عرضنا على بسيكولوج، انا شافت عطاتها تريتمون تبعاتو، من بعد غادي نمشيو للكوتي ديال المحكمه وفين وصلت الاجراءات. حنا عينا تكون الجلسه ان شاء الله، هذوك بعد المتهمين راهم في السجل المحلي بايت ملول في انزكان، في انزكان، حيت مازال مينور كاينين في انزكان. ان شاء الله فاش تعطى الجلسه ان شاء الله حنا غادي ان شاء الله غنتصل بالمحامي ونعطيه الملف. Malgré ses petits moyens, Mohamed compte se battre de pied ferme pour que sa fille retrouve sa dignité. نقدر كاع انا مازال ندوز في الدوار بحال الا قاتل الروح. الناس الاخرين وقعت لهم المشاكل وهما موالفين داك الشيء وما همهم داك الامر، وحنا راه ولاد الجبوله والشلوح وما رضيناش بهذه الحاله. Des faits divers et des articles de tout genre sont relatés chaque jour par la presse électronique locale. Abdelmjid Ternaoui est fraîchement diplômé de l'université Ibn Zohra Agadir. En 2011, une première expérience de web radio a été lancée avec ses amis. Elle s'est vite soldée par un échec. Les Roudani sont peu communicants. Le journaliste n'en est pas resté là. Il a aussitôt créé un portail d'information. دابا فيما مشيتي كنشوف جرايد اخرين اش كيسيبلو في تارودانت، كيسيبلو جرائم تاع الاغتصاب، يعني ما كيعطوش شي جانب للمجال الثقافي والمجال الفني. داكشي علاش ارتئينا في جريده تارودانت بلانكات اللي فيها واحد الطاقم اخباري شاب، فيها مدير الجريده، رئيس التحرير، كاين عندنا مراسلين من جميع انحاء الاقليم، كل منطقه كنديروا فيها واحد الشاب ولا هذا. Pour Abdelmjid, Taroudant est victime de sa réputation et l'information sur le net est le moyen pour l'aider à rétablir son image. تارودانت اولا المجال تاع محيط تاع صغير وكيبرز فيها الخبر دغيا كيتنشر فيها الخبر، واننا جينا نتبعوا هاد الحالات تاع الناس اللي وقع لهم هذا الشيء ولا الناس اللي كانوا سبب في هاد الجرائم، انهم اصلهم ماشي من تارودانت، هما الناس مقيمين بمدينه تارودانت وهما اللي كيوقع هذا الاغتصاب. وهذا ما ان تارودانت كاين فيها واحد الهامش تاع الاطفال المتشردين هما اللي بتاع، وانا دابا الحمد لله راه كاينين بعض الجمعيات اللي كيتكفلوا بهاد الشباب الاطفال وبهذا هما اللي كيساهموا في هاد الظاهره. Après la tragédie El Hadi, un groupe d'éducateurs et d'artistes ont décidé d'agir. Conscients que les victimes étaient pour la plupart des enfants de la rue, il était naturel pour eux de s'intéresser à cette catégorie vulnérable. 6 ans après sa création, Ahli profite aujourd'hui à 189 mineurs, dont 46 filles. Des ateliers professionnels ont lieu 2 fois par semaine. Ici, on croit dur comme fer que la protection passe par l'éducation et la sensibilisation. اولا كان دري اولا كنمشي ليه مثلا كندير ليه شي حركات اخرى، اولا كنمشي كنقيسو في شي اماكن اللي هي حساسه، اما في الفوق في الوجه ديالو اولا في الصدر ديالو اولا في الظهر ديالو اولا في التحت ديالو،
كنعرفوا بان كاين اسره اللي هي مهمله للطفل ديالها، سواء كان اب او لا ام، لان الاب بعض المرات كيكون خارج والطفل تيكون عرضه الام خاصها تخرج باش تشتغل، وكتبقى الطفل عرضه للذئاب البشريه اللي ممكن انه يغتصبوا او لا يجردوا من البراءه ديالته في اي لحظه، لان ما كايناش مراقبه ديال الابوين. الاهمال كما قلت الاسري هو سبب مهم وعامل مهم في مجموعه من الظواهر اللي وقعت مؤخرا في مدينه تارودانت. Pour Abdelrahim, les prédateurs sexuels sont parmi nous, dans la famille et parmi les proches. Et il est impératif d'apprendre aux enfants de se protéger eux-mêmes. ويجيك شي بلاصه ويغتصبك. علاش دابا كيغتصبوا ولادهم؟ علاش؟ هادشي اللي بغيت نعرف. Nous sommes en fin de journée, l'heure de faire le bilan avec l'Hajja, la très discrète présidente de l'association. Pour les éducateurs, les enfants de la rue sont nombreux et il ne faut pas lésiner sur les moyens pour leur assurer un minimum. كنفرقهم كنقلبوا على الاطفال في وسط الشارع، نحاولوا نعطيوهم واحد شويه غير باش كتعاونوا بحال العشاء باش يزود بها شويه الطاقه ديالته مسائل. ولا لقينا شي اطفال اخرين ممكن غادي نشدوهم وندوهم نحاول ممكن باش نقربوا من الاماكن ديال السكن ديالهم. Fort d'une longue expérience dans le social, Abdelrahim et Khalid maîtrisent le travail du terrain. Ils ont même développé des liens étroits avec les mineurs, ce qui leur permet d'identifier facilement leurs cachettes et partant leurs besoins. هنا شفنا دابا هنايا كينعسوا فيه كيفرشوا كارطون وتيكونوا اون بوتي جروب ديال 2 ولا 3 كيسخنوا مع بعضياتهم حتى كناخذوهم في لا فواتور موبيل، وعندنا ان بوتي بيرو تما ديال ليرجونس كنمشيو كنعطيوهم ياكلوا ويدوشوا ويتنقاو وبارفوا يباس لا نوي. Théroudant ne peut échapper aux lois du changement, liées au mouvement des populations. Ville carrefour et de transit, parfois, elle souhaite aujourd'hui retrouver sa sérénité, malmenée par tous les crimes sordides qui ont terni son image.